tiwa bwino ambuye Yesu tiwa bwino anandifera ine tiwa bwino tiwa bwino tiwa bwino ambuye Yesu tiwa bwino anandifera ine amanikona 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 ambuye Yesu amanikona
ine dzina langa ndine Brave K the Blackface. Ndimachokera mmuzi mwa Mzuwalema village Chindi Kuyutini kunzimba kumeneko. Ine nabadwa mu banja la ana 7 ndinomaliza kwathu. Ineyo ndine woyimba, ndimayimba chamba cha reggae, mmaziwa local reggae, chamba cha kwathu Malawi kuno mmaziwa. Apo ndi apo sindimayikamonso ndokhala ngati tima dance choncho mmaziwabe kuti tisataye chikhalidwe chathu yayi. De panopa ndabwera ndi video ya nyimbo yotchedwa Ndiwe Munthu Wanji mu albamu yanga yoyamba imene yotchedwa Book 1. Ndabweresa kanema imeneyi ndicholinga chonena kuti muthe kuona luso langa komanso kuona zimene ineyo ndakubwereserani monga anthu omvera. Ineyo ndikhoza kungolongosola konso pang'ono. Nkhani zoyimbazi zinandiyambirako pakanthawi ndili mwana wang'ono. Mmene ndikunena pano moti ngati pali azinzanga ena ake amene tinkaphunzira limodzi achina Edward Kumwenda, achina Alfred Jumbo. Ine ndinali munthu onena kuti ndinali wokonda music moti mkalasi mmene ine ndimaphunzira aphunzitsa akangochoka unali kusweka madesk nthawi imeneyo. De nthawi imeneyo ndikukumbukira bwinobwino pa skulupo pa Eugene pa Mchingasanya Primary School nali munthu woyamba amene ndimatha kuimba nyimbo za Lucky Dube makamaka Remember Me. De aphunzitsa akangochoka ndikuti nzanga Alfred akhala pa ma drums kumenya madesk ndikuti ineyo ndizivokera pamene paja mavokera nyimbo ya Lucky Dube especially jamati Remember Me. Nyimbo imene jamoti even panopa nzanga akakhaudi wandikumbukira kumene aliko akhaudi akumvera imene jamango kumbukira ine amatha mwina kundifonera kuti se ndikumvera Lucky Dube to Remember Me. De mtima wa music unakhanga tikukula ndithu. Pakakhala zikwati ndimapita kumene kuja kumapezeka kuti ine ndikuvina kwambiri kumene kujaku. De moyo wa music unakula ndithu mpaka kufikira panopa pamene ndinaganiza zoti nditulutse nyimbo anthu aone luso langa zimene ndikupanga. De ndi zimenezo Malawi. Ndingonena poso za mchitidwe umene oyimba anzathu akhala kunena kuti mchitidwe umene ndi umene ukubwezesa ife oyimba kumbuyo kwambiri, pirates kapena nene kuti kubena nyimbo. Mchitidwe umene ngoletsedwa ndipo wogwidwa amapasidwa chilango koma sindikuzowa kuti kandi umphawi kandi chifukwa choti tilibe chochita Malawi. De timangoti nzathu akatulutsa nyimbo kubena zimene sizabwino. Ifeyo tikatulutsa nyimbo timayembekeza kuti tigulitse, tikagulitsa tibwereso ku studio tijambule nyimbo zina tibweresenso uthenga wabwino kuposa pa umene inuyo mwaupeza. De uthenga uja ukakhala kuti umangobenedwa simapezeka kuti ifeyo oyimba timapezeka kuti sitikupeza kuchina chilichonse mapeto ake timangobwera ndi albamu imodzi basi nkutani kukhala pasi osabweresanso uthenga wina. Ndi zimene zija mumazamvera kuti anangoimba nyimbo imodzi nkusiya, anangotulutsa albamu imodzi nkusiya. Nthawi zambiri limakhala vuto limeneli. Amalawi ndikukupemphani be original, buy original. Ineyo mmene ndanenera muja ndikupempha thandizo lanu inu Amalawi kulikonse kumene muli, kulikonse kumene mukundionerera. Ndikupemphani ndithu kunena kuti video imeneyi ndayipanga ndi cholinga chonena kuti inu Amalawi muthe kuiona bwinobwino. Mukayiona muone luso langa ngati muli wokhutisidwa amene angakwanise kuti andithandize akhoza kundithandiza kuti timalizise video nyimbo zinazi. Ineyo kufikira apapa ndingokuthokozani, ndisaononge nthawi yanu. Onerani nyimbo imeneyi, sangalalani komanso mverani uthenga uli mnyimbozo. Zikomo kwambiri. Jiwa bwino ye
dziko